Hej. Kuulman Danielsenimik katitersimasara Asanninneq Biibilimit atuffassissutigissavara. Tusarnaarluarisi. Evangelium Markusi allagaa kapitali 12. Inatsisini inassutit siullersaanni. Versi 28. Allanik ilisimasut ilaata oqallittunik tusarnaartut maluujamiuk Jiisusi eqqortumik akisarai ornippaa aperalugulu: Inassutit tamarmik suna siullersaraat? Versi 29. Jiisusip akivaa: Inassutit siullersaat unaavoq: Tusaagit Israeli, Naalagaq Guuterput, Naalagaq ataasiuvoq. Naalagarlu Guutit asassavat uummatikkut iluunngarlutit, tarnikkullu iluunngarlutit, isumakkullu iluunngarlutit, nukitillu tamakkerlugit. Tulleraalu tulliit ilittut asassavat. Inassummik allamik taakkunannga annerusoqanngilaq. Taava allakkanik ilisimasup oqarfigaa: Ajoqersuisoq oqarluarputit. Ilumoorpoq oqaravit Guuti ataasiusoq allamillu taannaanngitsumik guuteqanngitsoq. Aamma uummatikkut iluunngarluni siuneqassutsikkullu iluunngarluni nukillu tamakkerlugit taassumunnga asanninneq. Tullimillu immisut asanninneq pilliutinit ikikkagassanit toqutassanilluunniit tamani annerusoq. Jiisusip paasigamiuk silatumi akigaanni oqarfigaa: Guutip naalagaaffianit ungasinngilatit. Taava apersoqqissallugu sapiisersoqaqqinngilaq. Evangeliu Johannesi allagaa kapitali 15. Asanneqqussut. Soorlu Ataatap asagaanga uangattaaq ilissi asavassi. Asannissutsinniittuaritsi. Inassutikka maleruarussigit asannissutsinniittuassaasi. Soorlu uanga Ataatama inassutaa maleruarikka asannissusianiittuarlungalu. Taava oqaluffigaassi tipaatsunnera ilissinnaaqqullugu, tipaatsunnersilu naammalluinnartunngoqqullugu. Inassutiga tassa asaqatigiissasusi. Soorlu uanga ilissi asagissi. Annerusumik asanninneqanngilaq ikinngutini pillugit inuunermik akiginnittup asanninnerani. Inassutikka malillugit iliorussi tassaassaasi ikinngutikka. Kiffamik taasarunnaarpassi, kiffap Naalakkami qanoq iliorneri ilisimasanngimmagit. Ikinngutinik taassavassi, Ataatanni tusarsimasakka tamaasa ilissinnut ilisimalersisimagakkit. Ilissi uanga qinersimanngilassinga, uangali ilissi qinersimavassi, aallartussanngortillusilu inerititaqaqqullusi inerititartoqartuaqqullusilu. Taava Ataatap uanga atikkut qinnutigisassinnik sumilluunniit tunissavaasi, ilissinnut inassutiga tassa asaqatigiissasusi. Johannesip allagaa siulliit kapitali pingajuat. Asaqatigiinnissamik inassut. Tusarliussami una tassaavoq pileqqaarneraniilli tusarsimasarsi. Asaqatigiissaagut. Assiginagulu Kaini ajortumik pisuusoq nukkaminillu toqutsisoq. Sunalu pillugu toquppaa. Taamaaliorpoq suliani ajortuummata nukkamili suliai iluartuullutik. Qatanngutit. Tupigusussanngilassi silarsuup uumigippasi. Ilisimavarput toqumiit inuunermut nuussimalluta. Qatanngutivummi asavagut. Asannittuunngitsoq toqumiittuartuuvoq. Kinaluunniit qatanngumminik uumiginnittoq toqutsisuuvoq. Nalunngilarsilu toqutsisimasoq kinaluunniit inuunermik naassaanngitsumik immini pigisaqanngitsoq. Matumuuna asannginneq ilisaraarput. Inuunini tunniuppaa uagut pilluta. Taava aamma uagut qatanngutigut pillugit inuunerput tunniuttariaqarparput. Nunap piinik peqartup qatanngutini ajorsartoq isigigaluarlugu uummatini taassumunnga matuppagu, taava qanoq ililluni Guutip asannginnera taassumaniittuarsinnaava? Qitornaassusi. Oqaasiinnartigut oqaannakkulluunniit pinnata suliatsigulli sallusuinnikkullu asannittuuniarta. Tamatumuuna ilisimasinnaavarput sallusuissummik pisuunerput. Taassumalu saani uummatigut eqqissisissinnaavagut. Uummatitta qanoq ittumilluunniit pillagassaatikkaluarpatigut, Guutimi uummatitsinniit annervut suullu tamaasa ilisimallugit. Asasatta. Uummatitta pillagassaatinngippatsigut Guutimut nakimassanngilagut. Sumillu qinnutigisaqarutta tunissavaatigut inassutai maleruaratsigit iluarisaanillu iliorluta. Inassutaalu tassaavoq ernerata Jiisusi Kristusip aqqa upperissagipput asaqatigiissasugullu, soorlu taama peqqugaatigut. Inassutaanik maleruaasoq Guutimiittuassaaq, Guutilu taassumaniittuassaaq. Anersaamik taassuma uatsinnut tunniussaanit ilisimassavarput uatsinniittuartoq. Johannesip allagaa siulliit kapitali sisamaat. Guutip asannginnera inuillu asaqatigiinnerat. Asasakka. Asaqatigiinniarta asanngiinneq Guutimi pimmat. Kinaluunniimmi asannittoq Guutimit erniusuuvoq, Guutilu ilisimallugu. Asanninngitsup Guuti ilisimanngilaa, Guutimi tassaavoq asannginneq. Tamatumuuna Guutip asannginnera akornatsinni saqqummersinneqarsimavoq. Guutip ernituani silarsuarmut aallartimmagu taassumuuna inooqqulluta. Asannginneq tassaanngilaq uagut Guuti asagatsigu, tassaavorli Guutip asammatigut, erninilu aallartimmagu ajortigut pillugit pilliutitut saammaannartitsissutitut. Asasakka, Guutip taama asammatigut uaguttaaq asaqatigiittariaqarpugut. Guuti kimilluunniit takuneqarsimanngisaannarpoq. Asaqatigiikkuttali Guuti uatsinniittuassaaq asannginneralu uatsinni naammatsissimassalluni. Matumuuna uagut Guutimiittuarnissarput taassumalu uatsinniittuarnissaa ilisimavarput. Anersaaminik ilagiisimmatigut. Uagut takuarput nalunaajaassutigalugulu ataatap erni aallartikkaa silarsuarmut annaassisussanngoqqullugu. Jiisusip Guutimut erneruneranik nassuerutiginnittumi Guuti ittuassaaq, nassuerutiginnittorlu Guutimiittuassalluni. Guutillu uatsinnut asannissusia ilisimavarput upperalugulu. Guuti tassaavoq asannginneq. Asannginnermiittuartoq Guutimiittuarpoq, Guutilu taassumaniittuarluni. Maanna asannginnerup uatsinni naammatsinneraa. Ullussami eqqartuussiffissami nakimannginnerput, uaguttaarmi taassumatut ippugut maani silarsuarmi. Asannginneq ersinermik ilaqanngilaq. Asannginnerulli naammatsittup ersineq peersittarpaa. Ersineq pillaammik ilaqarmat. Ersisorlu asannginnermi naammatsissimanngilaq. Uagut asannippugut taassuma asaqqaarmatigut, ima oqartoq. Guuti asavara. Qakanngunnili uumigalugu. Taanna sallutuujuvoq. Qatanngunnimi takusimasani asanngikkuniuk Guuti takusimanngisani asasinnaanngilaa. Inassulli ima ittoq Guutimik pivarput. Guutimik asannittup qatanngunnissaaq asassavaa. Johannesip allagaa siulliit kapitalit aappaa. Guutip asannissusia silarsuullu piumatussusia. Qitornaasusi ima allaffigaassi. Ajortissinnik isumakkeerfigineqarpusi aqqapillugu. Ataataasusi ima allaffigaassi. Pileqqaarneraniilli ittoq ilisimavarsi. Inuusuttuususi ima allaffigaassi. Artorsartipparsi ajortoq. Qitornaasusi ima allaffigereerpassi. Ataataq ilisimavarsi. Ataataasusi ima allaffigereerpassi. Pileqqaarneraniilli ittoq ilisimavarsi. Inuusuttuususi ima allaffigereerpassi. Nakuuvusi, Guutip oqaasia ilissinniittuartuuvoq. Ajortullu artorsartissimavarsi. Silarsuaq taassumaluunniit pii asaniaqinasigit. Silarsuarmik asannittup ataatap asanninnera immini piginngilaa. Silarsuarmiittummi tamarmik uinngup pilerigisai, isip pilerigisaat, nunallu piinik usorsisimaaruteqarneq ataatamik pisuunngillat. Silarsuarmik pisuupput. Silarsuarlu piumatussusialu nungussapput, Guutilli piumasaanik iliortoq naassaanngitsumik atassaaq. Paulusip Galatimiunut allagaa kapitali tallimaat. Uinngup pilerissusia anersaallu inerititaa. Qatanngutit, ilissi inussiaajunnaarnermut qaaqqusaarusi. Kisianni inussiaajunnaarsitaaneq atoqinasiuk uinimmut patsisiginiagassatut. Asannillusili kiffartorfigeqatigiigitsi. Inatsisimmi tamarmik oqaaserisami uani ataatsimi naammassineqarput. Tullit ilittut asassavat. Kimmaattuartarussili immissinnullu mikkallusi. Sianiginiarsiuk immissinnik nungunnialeqaasi. Manna pivara, anersaami inuussaasi uinngullu pilerissusii malinnagit. Uinngummi pilerissusiisa anersaaq assortorpaat, anersaallu uinik assortorpaa. Akerleriipput piumasassinnik iliorneq sapilersillusi. Anersaamilli ingerlatitaagussi inatsisit ataaniinngilasi. Uinngup suliai ilisimaneqarluarput, kinguaassiuutitigut inuunerlunneq, mingunnartuliorneq, ileqqorlunneq, guutipilussiorneq, ilisiinneq, akerariinneq, saqitsaanneq, singaneq, kamajassuseq, namminissarsiorneq, assuariinneq, immikkoorniarneq, qinngarsuineq, imerajunneq, inuulluarumatuallaarnerit tamakkualu taamaaqqataat. Tamakku mianersuuteqqullugit ima oqarfigaassi, soorlu siornatigut oqarfigereerissi. Tamakkuninnga ileqqoqartup Guutip naalagaaffia kingornussarsiarissanngilaat. Anersaalli inerititai tassaapput asanninneq, nuannaarneq, eqqissineq, kamajasuunnginneq, inussiarnisaarneq, ajunngitsuuneq, unneqqarissuseq, qanilaarneq imminullu naalakkersinnaaneq. Tamakku inatsisini inerteqqutaanngillat. Kristusip Jiisusip pigisaasa uinik sanningasulimmut kikiattorsimavaat kajungerisat pilerissusiilu tapullugit. Anersaammi inuugutta aamma anersaammi ingerlaniarta. Immitsinnut angisuusoreqinata, kamassaaqinata, singaateqinatalu. Paulusip Timotheusimut allagaa siulliit kapitali arfernat. Uppertutut ajunngitsumik sorsuutigisaqarneq. Illilli inuk Guutip pigisaa ajortut tamakku tamaasa nigorsimaniakkit noqqaassutigalugulu iluarneq, Guutimik mianerinninneq, upperneq, asanninneq, nikallujuinneq qanilaarnerlu. Uppertutut sorsunniarit ajunngitsorlu sorsuutigalugu. Pigilerniaruk inuuneq naassaanngitsoq. Tamatumunnga qaaqquneqarsimagavit nassuerummillu eqqortumik tamanna nassuerutigisimagakku ilisimannittut amerlaqisut tutsaanni. Guutip taamani inuuneqartitsisup. Guutip tamanik inuuneqartitsisup kiinaata saani Kristusi Jiisusillu Pontiusi Pilatusi naalagaatillugu nassuerummik eqqortumik nassuerutiginnittup saani ima peqqusiffigaakkit. Inassut minguitsuullutit assuarnaatsuullutillu maleruartuinnaruk. Naalakkatta Jiisusip Kristusip saqqummerfissaa nalliutserlugu. Tamanna taassuma pilluartup naalagaasutuaasup. Kunngit kunngiata naalakkallu naalagaata uatsinnut takutikkumaarpaa piffissaq nalliuppat. Taanna kisimi toqujuissusermik pigisaqarpoq. Najugaqarlunilu qaamasumi pallissaanngitsumi inuup takunngisaannagaani takusinnaanngisaanilu. Taassuma ataqqinaat pissaanerlu soraarfeqanngitsoq pigiligit. Amen. Evangelium Matthæusi allagaa kapitali tallimaat akeqqamut asanninnermik. Tusarparsi oqartoqarsimasoq: Tullit asassavat akeqqallu uumissorlugu. Uangali oqarfigaassi: Akeqqasi asasigit, ilissinnillu qinuginnittut qinnussigit. Ataatassinnut qilammiittumut qitornaaqqullusi, taassumammi seqerni ajortunut ajunngitsunullu nueqqusarpaa, siallertitsisarlunilu iluartunut iluaatsunullu. Ilissinnimi asannittut kisiisa asagussigit, taava suna akissarsiassarissoraasiuk. Ilanngaaserisuttaaq taamaaliortarput. Qatanngutitsinni kisiisa inussiarnisaarfigiussigit, taava sumik immikkooruteqartumik iliuuseqarpisi? Guutimik nalusuttaaq taamaaliortarput. Taamaattumik ilissi iluarluinnaritsi, soorlu ataatarsi qilammiittoq iluarluinnartuusoq. Evangeliu Lukassi allagaa kapitali arfernat akeqqanut asanninnermik. Ilissinnullu tusaasunut oqarpunga: Akeqqasi asasigit ilissinnillu uumissuisut ajunngitsuliorfigisigit. Ilissinnik perloqqusisut pilluaqqusigit, ilissinnik naalliutsitsisut qinnussigit. Ulussavit illuagut isanneqaruit illuattaamaniuk. Qallersaatinnik arsaarneqaruit ilupaattaaq arsaarinnitumut tigutiinnaruk. Kinaluunniit ilinnik qinusoq qinnutigisaani tuniuk, pigisannillu arsaarneqaruit utertinniaqinagit. Qanorlu inunnut iliorfigeqqugussi, ilississaaq taamatut iliorfigisigit. Ilissinnik asannittut kisiisa asagussigit, sukkut taava qutsavigisariaqassanerpisi? Ajortuliortummi aamma asannitsitik asasarpaat. Ajunngitsuliortisi kisiisa ajunngitsuliorfigiussigit tamanna pillugu qutsavigisariaqassanerpisi? Ajortuliortummi aamma ajunngitsuliortitik ajunngitsuliorfigisarpaat. Taarsiisinnaasorisasi kisiisa taarsigassarsisittarussigit taava qutsavigisariaqassanerpusi. Ajortuliortummi aamma ajortuliortut allat taarsigassarsisittarpaat angeqataanik taarsiiffigineqarumallutik. Akeqqasili asasigit ajunngitsulioritsi taarsigassarsisitsigitsilu taarserneqarnissaat ilimaginngikkaluarlugu. Taamaappat angisuumik akissarsiassaqassaasi. Qutsinnerussaartullu qitornarilissavaasi. Taannami qujasuitsunut ajortunullu ajunngitsuliortuuvoq. Nallittuigitsi soorlu ataatarsi nallittuisoq. Paulusip Korinthimiunut allagaa siulliit kapitali 13 asanninneq. Oqaluttuaraluaruma inuit inngilillu oqaasiinik asannissuseqarnangali. Tassaassagaluarpunga sianissiaq qoqernartoq sianinnguarlu aviluarpaluttoq. Profeetitullu oqalussinnaagaluaruma anngigisallu tamaasa nalunagit paasinninnerlu tamaat pigalugu uppersuseqarnangalu. Tamakkiisumik qaqqat nuussinnaallugit allaat asannissuseqarnangali taava suunngeqqajaqaanga. Pikka tamaasa tunniussoraluarukkit, timagalu tunniukkaluarukku ikuallagassanngorlugu asannissuseqarnangali taava iluaqutiginngeqqajaqaara. Asanninneq kamagittartuuvoq, asanninneq saamasuuvoq, asanninneq singasarinngilaq, pingaakujuttarnanilu perroortarinngilaq. Kanngunartuliortarinngilaq, namminissarsiortarinngilaq, puffassartarinngilaq puttarsisaqarnanilu. Iluaanneq nuannarisarinagu sallusuissut tipaatsuutigisarpaa. Tamatsigut naammagittartuuvoq, tamatsigut uppertarpoq, tamatsigut neriuttarpoq, tamatsigut ilalaartarpoq. Asanninneq soraanngisaannassaaq. Profeetitut oqaluttarnerit soraassapput, oqqanik oqaluttarnerit tusarsaajunnaassapput. Ilisimasaqarneq soraassaaq. Ilaannakuuvormi ilisarsinerput, ilaannakuuppullu siulittuisarnagut. Tamarmiusorli nalliuppat ilaannakuusut soraassapput. Meeraagallarama meeqqatut oqaluttarpunga. Meeqqatut paasinnittarpunga, meeqqatut eqqarsartarpunga. Inersimaleramali meerarpallannerit iperarpakka. Suli isigisaqarpugut tarrarsuummi nalorsitsaarutaasumik, taavali kiinarsisaqarumaarpugut. Maannakkut ilaannakuusumik ilisarsivunga, taavali tamakkiisumik ilisarsissaanga, soorlu uanga tamakkiisumik ilisarineqartunga. Tassa atajuassapput upperneq, neriunneq asanninnerlu, taakku pingasut. Asanninnerli taakkua pingaarnersaraat. Johannesip allagaa siulliit kapitali aappaat. Qatanngutigiittut asaqatigiinnermik inassut nutaaq. Asasakka, allaffiginngilassi inassummik nutaamik, pisoqqamilli pileqqaarneraniilli pigisassinnik. Inassut pisoqaq tassa taanna tassaavoq oqaaseq tusarsimasarsi. Taamaakkaluartoq inassut ilissinnut allaatigisara nutaajuvoq, taanna taassumani ilissinnilu ilumoortuusoq. Taartormi nungujartorpoq qaamanerlu piviusoq akisugutereerluni. Qaamasumiillunili oqartoq qatanngunnili uumigalugu. Taanna suli taartumiippoq. Qatanngumminik asannittoq qaamasumiittuassaaq. Tammassutaasinnaasumillu taassumaniittoqassanngilaq. Qatanngumminilli uumiginnittoq taartumiippoq taartumilu inuulluni. Sumullu ingerlanerluni naluaa taartup tappiillisimmani. Johannes allagaat aappaat kapitali siulleq. Asanninnermik inassut mianersoqqussullu ajoqersuinerlu tunut. Nuannaarutigingaarpara naapissimagakkit qitornavi ilaat sallusuissutsimi inuusut inassut ataatami pisarput malillugu. Maannalu arnaq illit. Allagarisara inassutitut nutaatut isiginagu tassaatilluguli aallaqqaataaniit pigisarput ima qinnuigaakkit. Asaqatigiinniarta. Asanninnerlu imaappoq inassut taamalillugu inuussasugut. Inassullu tassa aallaqqaataaniilli tusarsimasarsi. Asaqatigiillusi inuussasusi. Peqqusernuttummi silarsuarmut aallarsimasut amerlaqaat. Taakku tassaapput Jiisusip Kristusiuneranik uinikkut tikiunneranik nassuerutiginninngitsut. Taanna tassaavoq peqqusernuttoq Kristusimillu akerartuisoq. Mianersorniaritsi sulinitsigut angusarput annaassannginnassiuk. Akissarsiassarsili tamaat pissagassiuk. Kialuunniit Kristusip ajoqersuutaanut allamik ilanngussaqarniartup aalajangiussinngitsullu Guuti piginngilaa. Ajoqersuutaanilli aalajangiussisup taassuma ataataq ernerlu pigai. Ajoqersuummik taassuminnga ajoqersuuteqartuunngitsumik ilissinnut pisoqarpat, taanna illusisinniaqinasiuk ilassiniaqinasiullu. Taama ittumimmi ilassinnittoq taassuma suliaani ajortumik imminik peqataatippoq. Petrusip allagaat siulliit kapitali sisamaat. Asanninnerup ajortorpassuit matoortarpai. Tamarmilli tissaat qanillivoq. Taamaattumik silatusaarlusi eqiinganiaritsi qinusarsinnaaqqullusi. Tamanit annermik asaqatigiinnersi attattuinnarsiuk asanninnerup ajorterpassuit matoortarmagit. Immissinnut inoruussaarfigiuaritsi pitseriitsuunasi. Guutip saammaanneranut assigianngaqisunik ersiuteqartumut pilittaalluartutut kiffartuuteqatigiigitsi. Tamassi immikkut saammaannermik tunissutisiarsi naapertorlugu. Oqaluttoq oqaatsit Guutimik pisut atorlugit oqalussaaq. Kiffartuuteqartoq kiffartuussissaaq. Pissaaneq Guutip namminerminut tunniussaa atorlugu. Guuti tamani naalannarsisitaaqqullugu Jiisusi Kristusikkut. Taassuma pigai naalannassuseq pissaanerlu naassaanngilluinnartumik. Amen. Paulusip Romamiunut allagaa kapitali 13. Asanninneq inatsisit naammassissutigaani. Pisassaqarfigitinnaveeritsi asaqatigiinnerunngitsumik. Inoqatimminimmi asannittoq inatsisinik naammassinnittuuvoq. Inatsisit uku: allasiussanngilatit, inuassanngilatit, tillissanngilatit, pileritsassanngilati. Inassutillu allat tamarmik ataatsimut eqinneqarput inassummi matumani, tullit ilittut asassavat. Asannittup tullinik ajortuliorfigineq ajorpaa. Taamaattumik asanninneq tassaavoq inatsisit naammassissutaanni. Evangelium Matthæusip allagaa kapitali 22. Inatsisini inassutit pingaarnersaat. Farisiiarit tusaramikku Jiisusi saddukiiarit oqaasissaarutitissimagai ataatsimut katersuupput. Ilaatalu inatsisinik ilisimasup misilinniarlugu aperaa: Ajoqersuisoq, inassut suna inatsisini annerua? Akivaa: Naalagaq Guutip asassavat uummatikkut iluunngarlutit, tarnikkullu iluunngarlutit, isumakkullu iluunngarlutit. Tassa inassutit annersaat siullersaallu. Aappaatali taamaaqatigaa: Tullit ilittut asassavat. Inatsisit tamarmik profetillu allagaasa inassutit taakku marluk tunngavigaat. Qujanaq tusarnaarassi.